Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila, bangene emzini ngamasango. Siswati. Ya, awufunde naleli swati ke. Lokhethe leswati. Imali. Babusisiwe labatigezako tingubo tabo. Sizulu leso. Swati Kenya. Okay. Kuze kuthi babe nelilungelo lekudla esihlahleni sekuphila, babe nelilungelo lekungena ngemasango ekhaya. Asiyabonga sibusiso saNkulunkulu nempilo yemuntu lokholwayo. Simiso saNkulunkulu ngemuntu. Sawukhuluma ngaloko nje bazalwane nesimiso saNkulunkulu ngemuntu, umuntu wonke. uNkulunkulu wammisela umuntu wonke. Ngoba iBhayibheli lisifundisa ukuthi uNkulunkulu wathi asenze bantu ngemfanekiso entombazana chazini. Sibenze ngemfanekiso wethu. Bafanane nathi. Bafuze thine. Lisu necebo laNkulunkulu ngemuntu. Usuke nje umuntu bazalwane asashayekile uma umuntu awele esonweni. Akusiyo inhloso nenjongo yaNkulunkulu. Kutholakale umuntu bazalwane asasithele enze into langafanele kuyenza naphambi kwebantu naphambi kwaNkulunkulu. Usuke sashayekile lo muntu. uNkulunkulu ke wathi asenze bantu ngemfanekiso wethu bafanane nathi bafuze thina. Ngithi ke bazalwane simiso saNkulunkulu ukuthi umuntu aphile impilo lengcwele. Simiso saNkulunkulu. iBhayibheli lithi njengoba nibizayo engcwele manibe ngcwele nani ekuhambeni kwenu konke. Babusisiwe labanenhliziyo lehlanzekile ngoba bazambona uNkulunkulu. Ngoba kuba nenhliziyo legezekile ngoba umuntu ufanele afuze uNkulunkulu amdala. Agezeke, ahlanzeke. Ukhona umthandazo lo wathandazwa inkosi yaseIsrayeli. Lenkosi yathi ngigeze ungigezisise ufuze uNkulunkulu ngoba uphila impilo lengcwele. Lufuzo loNkulunkulu umuntu. Impilo lengcwele yenza lobudlelwane niyabona phakathi kwemuntu naNkulunkulu. Jesu uma athi nini senihlanzekile ngelizwi lelikhulumekile ngakho behlalani kimi. Niyabona ubudlelwane bazalwane. Budlelwane buvezwa kunokuthi nini senihlanzekile seninjengami ngakho behlalani kimi. Ngoba senihlanzekile. Kuhlanzeka impilo lengcwele ngiyo leyakha lo budlelwane. Ngiyo leyenza ukuthi umuntu
liyabona le ndoda lelithi iBhayibheli nake nafunda ngayo ukuthi uNkulunkulu wamisa phela wamisela umuntu wonke wamisela ukuthi afe kodwa iBhayibheli lithi ukhona umuntu lo waphila amjabulisa uNkulunkulu lo waphila ahamba kakhulu lithi uNkulunkulu noma lesinqumo sokuthi umuntu uyokufa saphuma kuye lo muntu wamphephisa wangabasafa wamthatha lo muntu lona wahamba angimazi ukuthi iBhayibheli lilande kakhulu ukuthi wabheka kodwa le ndoda isaphila lithi ebekaphila impilo lijabulisa uNkulunkulu osenthatha ngobe nempilo lehlanzekile yamhlanganisa umuntu noNkulunkulu lempilo lengcwele iletha sibusiso kumuntu iphathela umuntu sibusiso isilethe kuye ifike imnikeze sibusiso impilo lengcwele impilo lengcwele niyabona lithi iBhayibheli kwakukhona abantu ebebababili labantu lababili laba banyatheleka abazalwa beyesu ukhona nyatheleka phela impilo unyatheleke impela unyatheleke uqindezeleke uyazi ukuthi uma unyathelekile labanye abantu bakukhalela sigcino bangayingeni indaba yakho labantu lababili kuthiwa baze baguga bafuna abantwana bangabafuni kodwa lithi iBhayibheli ekugugeni kwabo Zakariya naElizabeth umkakhe uNkulunkulu wenza langazange akakwenze la iBhayibhelini ngokuqala futhi ungathi ngokugcina wathatha umuntu lamthathe ngengelosi wamthatha la emhlabeni wayombeka la uNkulunkulu abeka abantu bakhe khona wayombeka khona wathi ke labantu lababili lithi iBhayibheli babaphila impilo lengcwele babaphila impilo yokumesaba uNkulunkulu ngaleli ilanga lithi iBhayibheli uNkulunkulu wezindlela zakhe ngoba uNkulunkulu wathatha lo mprofeti wamiyisa esibelethweni sesalukazi kuyenziwa lokho bazalwane akukake kwenzeke kodwa uNkulunkulu uma uphila impilo lekuhlanganisa naNkulunkulu uyaphokela kwenza into langakavami kuyenza ngoba lempilo iyamjabulisa impilo lengcwele impilo yelufuzo lwakhe wathatha lo mprofeti bofunda iBhayibheli wathatha lo mprofeti lona wayomfaka esibelethweni sesalukazi wazala kwasekuba uJohana ngobe lempilo lengcwele uma niphila impilo lengcwele uyayibonakalisa yena uyaziveza yena ukuthi ngibani haleluya Jesus kuphila impilo lengcwele umuntu kumbutha phansi bazalwane niyabona kumbutha phansi kumphakamisa lona wayengeka abe president kodwa akusiye president lona loba ngaphansi kwenkosi uma kunenkosi kuthiwa ngibani ekubeni prime minister umuntu wokuhamba lo mesiye walelizwe angeke akwenzeki ukuthi ayoba prime minister walelinye lizwe kodwa likhona lijaha lithi Joseph waphila impilo waphila ngebumhlophe phambi kwaNkulunkulu uNkulunkulu ke wambutha Joseph wambutha phansi wamphakamisa wabona Faro umuntu ofanele kuhlala la eduze eceleni kwakhe ngoba lejane laliphila impilo lemhlophe laliphila impilo niyakhumbula ukuthi
Jobe lithi iBhayibheli Jobe niyabona Jobe ebekabiyelo uNkulunkulu indoda yase-Uzi lithi umfuna le Sathane umfuna lo Jobe indoda lengenasici le indoda le mesaba uNkulunkulu uyakubalekela Jobe lokhu umfuna lo Jobe ngoba kuphila impilo lithi iBhayibheli Sathane behluleka nasemfulweni yakhe ufuna ukugalela athole ukuthi kunelisayini elithi kwaJobe akuthintwa ungathinta lo kwaJobe ukuthinta umnikazi waJobe abesho uphakamisa ngibuphakamisa lapha kuJobe phakamise lokho kubashaya abantu uphakamise ngoba singashaya Jobe siyobe shaya umnikazi waJobe lendoda lena ke yaphila likhaya nayo bantwana bayo naye abiyelekile leni uphila impilo lengcwele. Amen. Impilo lengcwele bazalwane itholakala ibufakazi impilo lengcwele ngebukhona bamongcwele. Umuntu ungambona aphila abalekela lokubi haleluya kunadrayivala kuye ukhona njengoJohane mina ngake ngafunda incwadi yathi mongcwele uyaqeda uthando lwezinto zelizwe unerabha mongcwele uyarabha mongcwele arabhe uma kunezinto kukhona uthando lwezinto afika mongcwele unemsebenzi lomuhle mongcwele arabhe asuse mongcwele ngoba lapha uyabona ukuthi lo muntu lona uNkulunkulu umfuna afane naye kodwa kunezinto ezimehlukanisa naye bukhona bamongcwele-ke bubufakazi ningakhuluma nemuntu uma bukhona bamongcwele bungekho ngoba umongcwele lophusisanayo uyalumlana umongcwele ey'ntweni zelizwe. Amen. Yamlumula umuntu mpilo yami nginika wena impilo yami baba iletha kuwe ngoba akekho khona impilo lengcwele ngoba likhona ibhange likhona shelufu lapha khona ufaka khona impilo kubese le mpilo iyagcineka impilo lengcwele ngoba laba labaphila impilo lengcwele abafuneki kulelizwe kodwa likhona ekhona indlu lapha khona ufike ubheke khona gcineka impilo yami impilo
together khona. Hallelujah. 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 UJesu Kristu. Hallelujah. Njengoba Shilo wathi ningesehlanzekile ngezwi. UJesu Kristu ngegazi elingenabala. Impilo lele budlelwane naJesu. Hallelujah. Thank God Jesus asithandaze. Impilo yami. Kufishane uNkulunkulu lokwathi ukugcina umuntu agcwele, uNkulunkulu lokwathi kuphatha impilo yomuntu ayende njalo ibe ngcwele. Umnikati wokugcwele tholakala kaJesu Kristu. Ukhona yini lofuna ukugcina impilo yakhe egcwele? Lothi impilo yami sengiyibonile ukuthi ayikho ekugcweleni, ayikapheli. Sivile ukuthi uma impilo yakho isekugcweleni, kuphepha kwakho kukhulu. Ungajobe. Jobe iBhayibheli lithi beka biyelwe, hayi yena phela, kodwa nema-properties akhe onke. Umphefumulo wakhe hayi wona phela, kodwa wayebiyelwe kubo bonke. Ukhona lofuna ukubiyelwa kuJesu Kristu na? Nangabathi Nkosi mina angikwati impilo yami ufuna ukuyinika wena. Angathi nje inkosi mina angikwati angisaphili le mpilo nayo elikhuluma ngayo namuhla. Sengidiphilela yami impilo. Ngiyabona-ke namuhla ukuthi njengoba sekufunziwe nini, impilo yami ngiyiletha kuwe Jesu, ende ngaphambili lomlomo. Nangabe yakhona nje nangavele nje